Ndikulandireni okondedwa omvera lero lino pa 20th of January 2025, and it happens to be on Monday, while my time says 9 minutes after 18 hours, chigawo chimenecho chakumadzulo. Ndipo mbwalo limeneli muli ndi Chancellor from the University of Hard Knocks, Sir Charles Ben Longwe. Alright, lero madzulo ano tifuna tiyambepo nkhani yokhuzana ndi ngozi imene idachitika pa 10 June 2024 mu dziko lathu lino, ngozi imene idakhuza wina aliyense kuyambira ku mtunda uko, tikunena kuti ku State House mpakana kukafika kumudzi kwa munthu amene amadziwa kuti mdziko muno muli anthu ena ake ngati a Dr Saulos Klaus Chilima ndi ena otero, komanso achibale amene anali involved, komanso ngakhale a former First Lady amenenso anali mu ndegemo, mapilot awiri a MDF ndi anthu ena. Ndi nkhani yonena kuti inautsa mpungwempungwe mdziko lonse lino, ndipo tidayankhulapo mosiyanasiyana, chifukwa paja musayiwalire kuti mvula ikagwa zimachuluka zoliralira. Nde zolira zidalira ndithu 10 June, 11th June, 12 June, zidalira ndithu, zoliralirazo zidalira ndithu. Nde iyayi, kunapezeka ma opinion osiyanasiyana, zoyankhula zosiyanasiyana, motero moteromo. Lero le ine Charles Ben Longwe ndatiya ndifotokozeko pang'ono zokhuzana ndi ngozi imeneyi. Pamene ndayiyamba nkhaniyi, kapena amene ndikuyambira nkhaniyi, ndiona kuti zinthu zingapo mdziko muno zichitika. Number one, ma activist ena amene amati ndi omenyera ufulu ziyapweteka kwambiri, ndipo ayamba kundipanga crash, kundipanga ndale pa nkhani zimene ndiyankhule pano. Ayamba kundipanga ndale: "Iwe maso anayankhula zakuti, iwe maso anapanga zakuti zakuti, motere motere." Ayamba kundipanga ndale chifukwa iyi ndi nkhani imene iwutse mapiri pachigwa, ndi nkhani imene ipangise ine Ben Longwe to survive or not, ni nkhani imene ipangise ine Ben Longwe kukhala pa chiopsezo, kapena kunena kuti anthu ena ake azi, osati chiopsezo kuti ena ake kundipanga attack, koma kuti chiopsezo kuti ena ake pa social media panunkha mphira, chifukwa chona kuti zikachitika zinthu zoterezi zimafunika professionalism, pakhale ma professionals amene akhoza kuchita investigate case iyo ndikuiona, ndikuwunikira, ndikuona kuti zinayenda bwanji, zidakhala bwanji. Nde pamene padavuta ndi pamenepo. Nde aliyense amangoti, "Bola ndatola wanga mwala ndigende, bola nditole mwala wanga ndigende." Nde kunali miyala imene aliyense adatola, aliyense adatola wake nkumagenda, aliyense adatola wake nkumagenda. But at the end of the day tinapezeka kuna kuti 2024 yonse yatha, talowano 2025, no conclusion. Kunapezeka inquiry imene inachoka ku aeniachi amene anapanga ndege kuchoka ku Germany kubwera mdziko muno kuzapanga investigate za ndegeyo. Ripoti lawo limene linatuluka silidakhutitse, silidali lokhutisa. Amalawi sadakhutire nalo, linali half baked kapena quarter baked, limenenso linali ndi zibowu zambiri, limene lidausanso mafunso ambiri. Alright, kuchoka pamenepo, ndipo ti zinthu zina timazazidziwa boma mwina likasintha. Kuchoka pamenepo, Amalawi demanded kuti tikufuna commission of inquiry. One of them amene anachita demand kuti tikufuna commission of inquiry mdziko muno anali mtsogoleri uja, director wa CDEDI, Sylvester Namiwa, amene wakhala akupanga ma press briefing osiyanasiyana fighting for the truth about the crash. Ndiye kunapeza kuti aboma anayesesa kupeza commission of inquiry ndikumutenganso iyeyo kuti akhale menemo. Later, after some time, kunaoneka kuti Sylvester Namiwa anatuluka atazindikira kuna kuti this is like a trap yokuti kunditseka pakamwa ndisayankhulenso. Nde adatulukamo ndikukhala pote kuti sindipanga nawo za commission. Ripoti la Commission of Inquiry litatuluka, linaonekanso kuti limakhala ngati kuti limadziwa mafunso amene Amalawi anali nawo, ndi inali ngati multiple choice, kuti paja ali ndi funso ileti, tiyankhe chonchi, paja Malawi ali ndi funso ileti, tiyankhe chonchi. Ndi anayankha mafunso Amalawi, mafunso amene Amalawi adali nawo, komano leaving some gaps, very serious gaps. Ma gaps amenewo ineyo ndi amene ndifuna kuti ndibwere nawo pano in a very serious way, komanso having references, chifukwa za nkhani yomweyi zidachitikaponso kwina kwake. Ndinaziyankhula pa Facebook, zinachitikaponso kwina kwake. Ndiye chifukwa zidachitikapo kwina kwake, ndiye tiziyankhulanso zimenezo, tione kunena kuti kodi ma investigations amene anachitikawa ndioyenera. Mkatikati mwa ripoti limenelo tikuona kunena kuti anthu ena ake amene ali ofunikira kuti akanayenera kuwapanga investigate kapena kuwafunsa mafunso sadafunsidwe funso lina lonse. Mmodzi mwa iwo amene akadafunsidwa mafunso ndi a Commission of Inquiry anayenera kukhala Mzondi Mkandawire, amene pa nthawi kapena pa tsiku la ngoziyo iyeyo adali pa airport ku Mzuzu kudikira president wake wa UTM. Ameneyo anayeneranso kumuyitana kuti, "Amzondi Mkandawire, tatiuzeni zidakhala bwanji pa tsikuli." Sizidachitike zimenezo. Wina mwa amene akadampanga interview anali Wine Nyondo, amene amalumikizana ndi anthu amene anali mu ndegemo. Tinaonapo pa Facebook Wine Nyondo akuna kuti ndimalumikizana ndi mmodzi amene anali mu ndegemo, ndipo ananena kuti yayi, kunali turbulence. Nde we don't know kuti turbulence imene inalimo mu ndegemo inali yotani. A Commission of Inquiry would have gone to her chifukwa she had something, she had connection between her and someone in the plane, zimene a Commission of Inquiry anachita skip. Alright, komanso a Commission of Inquiry athuwo sanapite kukafunsa Minister of Homeland Security kuna kuti, kodi inuyo mukamapereka zipangizo zoyendera kapena transportation kwa atsogoleri a dziko lino, including Dr Lazarus McCarthy Chakwera and the Vice President, how do you check them kuna kuti there is full security and that everything is in order, like ma brakes, foot brake, hand brake ndi zina zoti, magiya kulowa bwanji, zikukhala bwanji, kaya windscreen ili bwanji, kuonesesa ndithu kuti seat belt ili bwanji, kuonesesa kuti a president kapena vice president chimene akweracho akafika nacho kumene chikupita, mafuta ndi ochuluka bwanji? No, all those things tikhati kuziyankhula mu audio iyi. Now, mu audio iyi mulibe ma accusations onena kuti auje ndi amene adapha anthu amene adatisiya kuChikangawa. Kulibe pinpoint, koma aliyense angotengapo chimene wachiona kuti a Ben Longwe akuyankhula izi ndi izi ndi izi. Mu nkhani imene ndifuna kuyankhula pano, kapena imene tiyankhule pano, ndanena kale kuti ni nkhani imene iutse mapiri pachigwa, chifukwa ikumbutsa nkhani zakale zimene zinalipo kalekale, zimene zinachitika kalekale. Ndipo nditenga ma reference kuchokera ku nkhani ya ngozi imene inachitika pa 19 October 1986 ku Mbuzini, kufupi ndi border ya Lebombo, chakuchanuko, kufupi ndi ku Swaziland. Ya, tiyankhula za ngozi imene inachitika pa 19 October 1986, ndipo mu ndegemo mudali president wa Mozambiki, zina lake linali Samora Machel. Samora Machel amachokera ku Lusaka ulendo opita ku Lusaka ku Zambia, ulendo obwerera ku mudzi ku Mozambiki, chifukwa ku Lusakako kunali summit imene amakakambirana zina ndi zina zimenenso ndikhale ndikuzilongosola mu audio. Remember, this audio is gonna be very long. Mwina ititengera ma audios 4 kapena 5, komano ndizidula pang'ono pang'ono kuti mwina mwake anthu ena ake azitha kupanga download ndi kumveserako portion yoyamba, koma ikhala yachidwi kwambiri. Ndege ya Samora Machel, tinene choncho mwachidule, tisankhule kwambiri kumene amachokera, fa ndibwereranso kumeneko tikamabwera pa investigation tiyankhula zimenezo. Ndege ya Samora Machel, President Samora Machel, imachoka ku Lusaka ndipo inakagwa ku mapiri a Mbuzini, chaku Lebombo, kufupi ndi ku Swaziland. Kumeneko kunali kampu. ya asilikali a ku South Africa, ndi side ya South Africa, osati Mozambique. Kunali camp ya asilikali, ndipo kuti dzulo lake pa 18, before the crash, kunalinso phwando kumeneko la asilikali, ma top officials, apolisi, asilikali anali ndithu akuchita celebrate. We don't know, ma references anga usakuyankhula kuti why they were celebrating. Chakumadzulo they parted, ena ananyamuka kumapita, ena adasala komweko. Ndiyeno remember kuti kuli camp kumeneko, kaida kalikobe by then. Kunali camp ya asilikali aku South Africa amene anali side imene kudagwera ndegeyo. Alright, nde pali zinthu zingapo zimene ndifuna ndilongosole pano mwachidule, mothamanga chifukwa cha nthawi, chifukwa tizilongosola ndithu, tizikhalanso ngati tikubwerera pang'ono-pang'ono kuti tikokane nzeru. Remember, this is a University of Hard Knocks, ndipo muli ndine Charles Ben Longwe. Alright, zitachitika za maphwando ndi zotero, the following day ndege ija idagwa, ndipo anthu 24 adafera pompo, ndipo anthu 9 adasurviva, sadamwalire. Koma mmodzi mwa anthu osurviva pa ngozi iyi, reference yathu ikuchokera pa Mandela Foundation, pa website, ikuonesa kuna kuti mmodzi mwa ma survivors anali ndi mphamvu yopita pa nyumba yoyandikira kukawawuza kuti tachita ngozi, ndege yagwa. Ndipo anthu am'mudzimo anathamanga ndi nesi kuthamanga kuti tiye tikapulumutse miyoyo. Komano chodabwisa ndichona kuti atafika pamalo pa ndege paja, within a short period of time anakapeza kuti pazaza kale ndi apolisi, pazaza kale asilikali akupanga sophisticate ma documents ndi zina zotero. Ndipo amene auja, amene survivor uja ndi ena anayitanidwa kumudzaja, adaletsedwa kuti asayandikire nkomwe kumene kwachitika ngozi ya ndege. Remember, anthu amene anali mu ndegemu anali anthu ochoka ku Mozambique, president wa ku Mozambique. Komano aini ache a anthu amene adachita ngoziyo adawuzidwa za ngoziyo after 9 hours. Ndekuti pamenepo boma la South Africa likupanga search mapiri kumene kwagwa ndege, likupanga search ku nyanja, ku Indian Ocean mena yeti ndegeyo pamene yagwera ndege, immediately asilikali anabwera, immediately apolisi anabwera. Komano boma limakayang'ana ku nyanja, limakayang'ana ku mapiri, ndipo aini ake anthu amene adachita ngozi, aini ake a ndegeyo ku Mozambikiko, amalandira report yonena kuti ndege yasowa after 9 hours. Imene ndiye nkhani imene tikhazikike nayo pamenepo. After 9 hours ndege yachita ngozi, anthu asilikali adziwa, apolisi adziwa, they are busy sophisticating documents. Amene asurvive aja akuletsedwa kuti asabwere pamalopo, asandikire nkomwe. Ukukuku ndiye kuti atumiza matimu okuti azikapanga search ndege ku nyanja, azikapanga search ndege kumapiri, pamene ndegeyo ali nayo yachita ngoziyo ku Mbuzini, kuchakulibomboko. Ndipo aini ake a anthu amene anali mu ndegemo amawuzidwa after 9 hours kuti ndege yasowa. Nde ndege yasowa, tiye tipangeni search. Nde ndikumapanga search, amazawuzidwa kuti ndege ija tayipeza after 24 hours. Zimenezi ndi reference imene ndikufuna kuti ndibwerese Malawi, imene ikufananira nako zimene zinachitika mmenemu, ndi zofananira nako ndi zimene zinachitika ku Chikangawa. Ndege yagwa ku Chikangawa, searching ikuchitika. Ndege yagwa kufupi ndi kumene kuli camp ya kaya ndi asilikali, kaya ndi apolisi, kaya ndi ndani, kaya ndi ayouth, I'm not sure. Komano yagwa ndege ija, kukapanga search kumene akukapanga search, akukapanga search ku Chikangawa, madera ena, mpakana Commander in Chief of Malawi Defense Force akupanga suspend search, anapanga suspend kuti ayi, basi, imani, tizapitirizabe mawa kupanga search kumeneko, chifukwa kuti gulu la anthu ambiri lidalowererapo pa searching. I believe so. Sindikunena kuti zidali choncho, komano ndikungokhulupira monga munthu. Ndi anachita suspend kuna kuti search imeneyi iyimitsidwe, tizapitirizanso mawa. Alright, muchikangawa mmene asilikali sagona, ulontchire samagona. Ndege yagwayo ndi yawo asilikali. President yo ndi Commander in Chief of Malawi Defense Force. Asilikali osagona, ndegeyo ndi yawo. Mu ndegemo munali mapilot a MDF awiri awo. Komano akuti yayi, ndege imeneyo basi tizapanga search mawa. Sakudziwanso iwowa president kapena tisati a president, koma Commander in Chief, chimene chagwesa ndege sakuchidziwa. Akufunanso nawonso amve. Akuti nanenso ndikudikira report, mukayipeza munditumize nayo uthenga mwansangansanga. Koma auza asilikali awo kuna kuti imisani kupanga search ndegeyo, koma akupereka uthenga kuti mukayipeza mwansangansanga mundiuze. Iyi ndi contradiction imene tikhale tikupanga discuss mu nkhani imeneyi. Nde ndikupemphera, Malawi, mundipempherere kwambiri pamene ndikubwera ndi nkhani imeneyi mwatsatanetsatane, kuti Amalawi muimvese nkhani fani, nkhani yosamveseseka. Mwayiona imeneyo? Nde siku linali akunena mamawa kandi usiku omwewo, akufunsa ma students a ma university amene ali ndi ma drones. Ma drones ndi tindege tija ting'ono ting'ono timakhala ndi ma cameras, simukwera munthu, amangotituma kuti tizikaunikira. Nde kuti mmamawa sopano umenewo akupita ati kukaunika, kenakono ka nthawi yanji ndege ija tayipeza. Izi zikufanana ndi zimene zidachitika pa ngozi ya Samora Machel ku Mbuzini chaku Lebombo border, pamene ndege idasowa. Ayi ndithu, anakayamba kumakasecha ku nyanja ndi kumapiri. Pamene ndege itangogwa, asilikali adabwera pompo immediately. Ma survivors amene anangosunthapo kupita kaya kumanyumba ena adakanizidwa kuti asafike pafupi. Mwayiona ameneyo? Nde kumakafunafuna ndege, nde anthuno aini ake anthuwo amauzidwa kuti ndege yanu yasowa after 9 hours. Nde kokayang'ana ndegeko kunyanja ndi kumapiri, pamene ndegeyo ali naye, akuidziwa kuti ndegeyo ili pano. Pamenepo ndi pamene sopano ndikufuna kuti ndiyatengese pang'ono a commission of inquiry, chifukwa commission of inquiry yawo ikuoneka kuti sina sili original, kapena information yawo, report yawo sili original yonena kuti ikhoza kupereka kapena kuti Amalawi akhoza kukhutitsidwa nayo. Mpaka na pano Amalawi mitu yawo idaka menyabe mutumu, ma brains akuomba nabe kuti tifuna timvesese. Now remember, mu ndege imene idagwa ku Chikangawa munali mtsogoleri wa chipani, mwayiona, cha UTM, amene pakadali pano sitikudziwa kuti tsogolo lake lidali likanakhala lotani, akanayimira upresident kapena ayi. Mwayiona imeneyo? Komanso munthuyo amapita kwa nzake amene anali nzake wokondedwa, kumaliro anzake okondedwa, Ralph Kasambara ku Nkhata Bay. Now listen, Nkhata Bay is something else. Muzisamala kwambiri ndi Nkhata Bay, chifukwa Nkhata Bay kuli anthu anzeru pandali. Zimaoneka ngati wina aliyense ku Nkhata Bay anapanga study political science. Mwayiona ameneyo? Remember, tinali ndi Orton Chirwa ku Nkhata Bay amene ali founder wa Malawi Congress Party, koma sizidamuthere bwino, adatengedwa ndikuyikidwa mu ndende ndikumulephera kumuyimba milandu ndikumungomuyika pa alimande mpaka na 27 years. Nkhani yake tizayikamba kutsogoloko. Mpaka na 27 years, Nkhata Bay imeneyo. Nde Ralph Kasambara akuoneka kuti mnyamata yanali loya ovuta kwambiri, opsa kwambiri, ndipo amatsatidwa tsatidwa. Komano kaya zidakhala bwanji, ma certificate ake adalandidwa, things like that. Anali friend wa Chilima, ndokhala ngati uloya wake unayamba nonso pano kulowa libolonje. Kenako adafa mwazizizi muloji. Palibe boma limene lidayankhulapo kuti tikufuna tifufuze za kafedwe ka Ralph Kasambara. As I'm talking, up until now, amene anali ndi phuma kuti ndikakhale nawo kuimfa ya mzanga uja sadakafike kumeneko kumaliroko, adatheranso munjira. So we don't know kunena kuti pakati pa Ralph Kasambara ndi achikulire Dr Saulos Klaus Chilima panali conversation yanji yona kuti mwina make it was captured by someone, nde atapanga capture kuti anthu awa akhoza kutiononga, let us do like that. But that is not real. Zimene ndikuyankhulazo musazitengere chifukwa ndilibe nazo umboni, alright? Komano zikuoneka kuna kuti Ralph Kasambara ndi Chilima, kuonesa kuti Chilima sadachivomereze kuti Ralph Kasambara wamwalira. Ndipo ngakhale amachoka ku ulendo wina, anayesesa kuti, "Ndipaseni ndege ndizipita." Akupasidwa ndege, sadauzidwe kuti mu ndege mulibe black box, mulibe this, mulibe ma recording system, zinthu zina zinawonongeka. Adangopasidwa ndege kuti, "Tiyeni, zipita." Ndege yasowa, palibe amene akuziwa. Ku MDF palibe amene akuziwa. Amene akudziwa za ndege, kuti ndege yasowa, ndi Mtanyiwa ku South Africa. Mwayiona amene ifenso ndikumatsutsa iyetu. Ku Malawi Defense Force sakunena kuti ndege yasowa. Pa social media nkhani yavuta ya ili pweke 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 kuti ndege yasowa, ndege yasowa, ndege yasowa. Usiku ndimene president amayankhula kuti ndege yasowa, nde panopo akupanga search, ndipo tidikire. Kaunali madzulo, tidikire ma search-wo chama 6, akuti tikupanga suspend search, tizayang'ananso mmawa. Nde tione ma related stories amenewa pakati pa ndege ya kuChikangawa, idagwa kuChikangawa, ndi a Samora Machel, kuti kodi zikufanana? Mukhale pomwepo mawa nthawi yake ya ndikukhulupirira kuti 10 11, chifukwa ndizakhala ndikupitiriza kuyambira pamenepo. Madzulo ano ndangopereka ka introduction kameneko kuti aliyense ayambe kukaganizira bwinobwino. Nditero choncho kuti munali ndi ine Sir Charles Ben Longwe, pamene tikusanthula, kusanthula mwatsatanetsatane. Ndanena kale kuti nkhani imeneyi muyiona mmene itulukire fa. Wina aliyense wayankhula, wina aliyense wayankhula. Amene analoza chala wina anamangidwa. Abusa kuMzuzu ena a CCAP kuzolozoloku anakalowa muchitokosi, ena ndi ena anakalowanso muchitokosi. Yet at the very same point, Dr Lazarus McCarthy Chakwera stated it clear to the nation kuna kuti, "Ine mukhoza kundinyoza, ine mukhoza kundiyankhulira izi, ine mukhoza kunditanitani, ine ndikulandira china chilichonse, and ineyo sindiyankhulako kapena kubwezera kapena kutani." Komano funny thing happened later, kuti onse amene amaloza chala anapezeka kuti alowanso muchitokosi. Zija ndimanena kuti dictatorship at its level best is in this country, and ine Ben Longwe ndili pano kuti titsutse dictatorship, because we are in the democratic republic. Tili mu dziko la democracy limene aliyense ali ndi ufulu oyankhula chakukhosi. Nkhani imene ikubwerayi, no propaganda, no kutukwana, no kulalata, zimeja tidazitaya kalekale. Komano tiyeni, let us face reality and the truth. Munali ndine Charles Ben Longwe. Mwakuma nonse madzulo ano, mukhale ndi usiku wopambana. Thank you very much. Tionanenso mawa around 10 11, ndizakhalanso ndilipo pano kuswakuswa, kuyankhulana mwachindunji, eyebrow to eyebrow confrontation, maso ndi maso ndi Satana mdierekezi. Takonzeka china chonse, tiyankhule mwatchutchutchu. A commission of inquiry, I want to take you to book, mutilongosolere bwinobwino, otherwise mubwererenso mukapange ma investigations anu. Thank you. God bless you. God bless you. God bless you. Like, share, Malawian cameras, subscribe.